Abrokyire, Awareɛ. Love is pain. I don't wanna love again. Tell me where did I go wrong? Yes, you know, Sran, when you Adjei. Master said, you asked the word you look not sure. Oh, family way. Share me bank home. Adriana Manua. Now, as I may say, oh, me could I in a bed? You know, be an orange assassin. And I'm from a bar mount. Come when ya boy. That's not more than way. So, Donna Bayana said, Tico be a design a chibisum coming sorry. What are you sorry? Hey, and in that you better not watch you because you would be on a call woman. Though they say the intimacy picra as some moon. And I was really. Then I suggest here soon. But you meet to mention which. Would you know half a day? Yes, that's it. One idiot. What the uncle Padrian in Yala? Oh, I know I'm wrong. Yeah, dear. Father, Mamma, come in. I'm not near me. Adios. You do it, Dobby. We are so when you are so busy. So, a cover. Monsieur. Oh, ensure, dear. Maybe I'm free. Oh, okay. And your counsel. The counsel, the gift is so winning. As I'm telling you, that. Now, the madam won't command you. Some that they are gift. Some that are. Let me share we in command no boss. Yeah, we so when you be over here. Gifty many brace mu. Nese bi asem na me de to ani me agora na ase many brace mpa na na me share na me kana ka ase me no sese ne nti unu se asem bia agro bi na me no di ha na ase de men kan sa ba me so me di na me ka cho no so ye no kre Gifty so yes Gifty nipa no so ye ho nusu me no na nte nye ne fitim kura bro ne di agora Gifty Nintu behweme ayi metotwe akofa abontin suni se wo adan a me ne twempena no onye me bone ene wa tu kwan akocha abrochi memu na Gifty ni mi a me no wadi agro bi fitim kura bi mbesi ne Gifty kan wo se wunti ni mabawo me wo se me ni mo adwem ena me ni mo reason ti a wo de baaye ba wo na wo ka say me minti na ba fine this is satam na wo no nyina no ena wenti mi amada ena sisi an obi so aba besi wanim kwan money minti min ja na men kasa me no wo baba betena obi sesen because ma hye ne bo na de bo hye de say onye yi ni na bo hye de say it will be breaking the time ya bo hye de menye nti wa ka be ode Gifty de wa ka be ode nti wo me a wo ka say me de say dem no adi agro fitim kra be me a be ka chem say me a me de be na ade adi me so ati ase me de minim so ntumi mfendi me no de kan wo so obetwa mu keke wo so ati ase obetwa mu keke me ni na tena chu Gifty anya afi na mehu na Gifty ebia obeka sese Gifty odo ame no wo ma wo enye ne do onu se nre ya ni pa no hia kamu se me no wo adon na boy me no mi no nti ebusuafo krasa ase ya dada so atima se asem bi o wani se nkama me nkomo we kura ne nkeni se nkama me didi wachi na me chesu na me ba ofie na the last time o kan say na o pese o wawe na den ti Gifty but ma men kan se me cho so se wo nso bi so atima se nyina na wonyini wo se he wo de he se de ni de tinkura bremu ya ni pa nyina aduru sese me so me pese me ware wan so na adam akoma so Gifty kame ntwa kwan makurum ha se me ba be de me de aware se me ba betu eni so atima se Gifty me medical ka cho se yenye na mfufa na yenye na mfufa because be mana me ne ti no ono so enche wo baba ba ye me ho ade na me so me pese me chi me bise me hu enche da be me busa o enche da be ya nya me aduma this year ya to the fache me say we nyina e de asese akonta no na abeja ko se kan aseme na me ken meji akonta se kan me kama ne brese mo unyane ho ade abusuama na me no ba unyane is na okay
Adjei the only make can me come in the breast and catch him so onya no me Lesi ano ti say no ye de ko ye na fufuo no bi a papa ti say ka ba na nka me ni hanso e enti na wa ha no e na me wa ha na esi hanso me ni obi su neti obi sen me ni be ma neti you dey ja no me nti me nyan no unti me nyan no because ye di agro afim ka bring back pinsa abe money Debbie Debbie Gifty said the whole case ye di agro fitim kra bring me Gifty kra bring say ma me ne papa ye di am de me nsa wo mu nyina ze ya fi na time na so am be ba be fa akọ enye ne o time no me ma me wagugum na ere ogugum say na di wuram odi wurade ebe na ma me ne papa say na nkura de that time no obi yin say me na me de me nsa different say me nyini o say me nyini tim person ka me de ade na nkasa so enye adwuma say oh Gifty de o ye de o ma me ho me tipa o that time boko na wo kan no me toto na sunfui no kore sise afu adwini nyina eba me pese mi ameyi ni ameyi ena me sisi an nipa na me ne te no ena me pese wo hunu se adwini no e ba eze nya me na pese o de Debbie wo ba me no bi nete money Gifty so nya obi sem nko me be ma nete nti wo na nka me ne wo ti na nka be ma fofo ba ya nti me sha ka wansa me sha ka wansa Debbie pese na wo na wa already e different see me madam fo no me ni wadi agro ache ena wo tu kwan no waba sisi ano de wo ye no wo ya ha me one shot na wo fa no poko ebi wo nhia me wo beka samo amefi o de team Gifty o de me so nya betre man o de asem minim se kan me kan nyina no enya de a sisi me enforce so me enforce ba de fa botre o de se de bia me kan fa kwa adwenhwe me sro o ya de me sisi net ba still na o force o de nti na me enforce o de me se o de nya botre wo nti na me ba me se me si me bopa se wo nti na me ba de enya de amako nti o de adwen ho say me worry da baby Gifty wunya ware se me wo de na ba dia o de adwen ho yo nza nwi bi you know ho dwen de maka che onyine wo de adwen ho enu an ehia me okay why nso de ya me saba why de me ho de what did you oh me did me okay oh okay sa kam ya ko mami o tun na me mpe me manantie bro hu se ne mehye asem na se afri nso eden no a eden a ewie bi na akwa ewo bi na akwa wie bi nana o tana ho amanu ma bi eden afa wase ena de mo a wo de hu makane mpre bebre ba kire wo se wo nsabonkum we hawa twatokune nanso mu bia ni ho amaka kire wa wo ye wa adwene se wo ye den o fa asem no a me ka kire wo bema ewum se minu nyina ye Ghana fo ena ha ye bae no obi e bebo brade aye de e de akoni krum e duru Ghana de a wo ba bi obi aye de efri nanso wansa meme ne wo ha ne de wo ye de aye anuafo nti se wonam wo ha obi mu a beti yawo no sanso na me so me nam wo ha obi mu a wo te yawo no na de nti ena wo tana wa manu ma bi aye de afa wase baka kire wo se wo ba no a wo di ne free Ghana bae no one the entire would yaw e wo kwan bi o de wonam so no e ska o de kofa ne bai hwew ska no so bobosia o ko ware no e na o de ne bai enti ska no da wanim no a o ko ska no enti no o de wonam kwan bi so a na e haw na ha e haw no wan hwe betima di wonya me e ka me nko a enya ba hwie forget to say what bobosia and what ko ware no and why see twitwa no maso me no te ha no o ka sen ka ko ware ba na nya me fe me ba krom ha kra no na wunya mai ehede na wo ba chire no wo na wo akofa wo yeraba e de ni monyam kwa na wo pe no krom ha asena me e de edin na wo pe no krom ha ede asena me no ba o Ghana minya kakra ma sandi mi ama no mama na enye by force me kwa na menim ne me hu ede e wa ha da mani gise me pese me hu mpokua no ma me na twa bi asande me da mani abra na se me kon do se me pese me hu ko no ma me na twa ko na o de ede o de asande me nana
so hu ofe ma be na open krum ha won sanka ma bebiri krum o mo ye work campaign wo ye ya no watwa no ko minua no twitwa no maso Marcus onim se frisi e wo me besi ane ade ba ko amaye no me ho kese pa ani aware me fan say a mistake me na mo me fan say a fapem a foundation bi na me begina so e de asimedan good a foundation bi na me begina so de asuanyansa afi na okasa se be mem because they say Marcus kasa be na me ma na nkasa ai tuni nyina wa amfa anya adwuma they say kura ukobo bi amane se oni nipa ne nko kasa kura ze nipa ne ko kasa how do you know say nipa ne kura na ekoma na futupa na futubon dabi wife obesa di nipa na tema mo wani magu asati ase Marcus enya abanisa so don sa to abrewa aduane mai dey ewi e den a so need because when you chan ntimi nkasa odun sa tun wo yi won sa e no sa akra nchire bu enye bu na ko bagwe Marcus susuna pa se ye Ghana nko betimi edi nkwase asem e Ghana na menene tia so ababe hu chese wabe se kuruma ye ntene yensa momma ntise wabe me se woni ne dawa otimi oka bibia obunso ama ho attack otimi chese ye friend say minya spinal problem no make ho asamote asemo ka insurance ka na de ma no way chese wabe hu ni nyina etimi say insurance etimi ma insurance 100% etimi ma 50% ofa lawyer wo hu sa no mani ma kan kire no otimi busa wo say wo insurance ka no rade fa ho adwen utimi say adwuma a okọ ne nkomo mu diri wo no o mama na hu sa hade bas wo report wo be ma say kim omunya ba ye musa wo document o bra before say wani be ba ho so say wo bra be yi document no na wo Ghana takwa me da bi ma wo peja osum ye ahwese wo document ne shaase a nka gawe nka mabuna kunu bra menye sa onyeme nka ha ke o Ghana ice for mo be fa wa no utrenyi ko be wo pane boni ansa na mo de wasi play makukuru menye sa ka me chinetinu na nka me display de to amake ne mfimu menye sa nyoma bi se ya ti na mani fa bi ye papa no mai dey mo jai me de minua no wanya ya awie na emum enka achi so wo betwon ho nyoma bi mu bra se emwa wa twaso mane mfa no ho na so fa ho obi ya mfa no ho abrabo ne nka akire ma wo ba kurum anye ne o ena me sure say ka no so no adwuma wo ye so da bia ye titi free mu nti e de ka no wo ku bi wonku bi kura wa kum half etu awie forget How's it doing, Echo? Sure. I'm a case also be sa part time you. Lady no friend me no say me ntwen kakra. O say train. O say me ntwen. Say omo am adwuma osese. At school bi. Manam fu jojo na pe mame ono e cleaner o sa school ho. Okay. Nti. No say nse ne ho mfa no nti. Obese nka me kwehwe hwaja. Se Ghana fo no. Obi kwehwe ho ma usa na. When you are who's no way you were free home. Na nekwa makai sa nkomo we. Na ever since awoba ha no obusuafo mfrɛ wo omumu bia musa se be fa de tukwan na asese ni sen. She no me yankasa my stable awi na be fa wa betukwan. Nse mo na no se wanko bia. Aya na se yanko. E wo se ne wo ka asem no. Na se wo ko bi so a wo de hwe ho ba beduru ha yi. So on se na form. But yɛn nyame ase
say ahokyere ntina nipa ere ya me de manyame nyina ne se me behia wo fie ha if say wa be ma chenkwa wa be ye me bibia in fact senya wo pa na behia wo fie ha me first day me hu fie wo free Ghana beduru ha na me kan wo mitrim say brai be da ne suban edi na obehwerewo Adjei say me obeduru ye no na me ka kire ne say ohene se ne kurum ha nipa bebre ye o made no obi akofo oba de ne free Ghana ba one ne ye nchimpia nso nko ade fa ho bo afode mu obeya wakofa na bei so wasuma ma adasa ehunu ne wo ye na saa adwempo na ya na ewo nipa tirim se me kofa me jira ba na me na ba be cha atwa no enka enfiri ho na da bi ntu kofa wo yere ba na da bi o enti wa ukoso na utwetwa wo neoma na wo ne wo yira ncha ntwia ehuna na ase pai aheden eno mama saade no aka ho aye traditional go song aka ho free tete obia de obi beduru ya wo ye ne yire no na woni na echa atwia sisi no minim uyo okay say me nye no me mani hu sese na ekoso wo yentam ana good saade we nso na ewo mitirim se me ka akere oba hema unim sane unini mienu Are you okay? Pretty lady. So are you okay? Me okay. Where did you? Oh, my didi, me Adjei, ya didi. Mr. Marcus, how's it going? I never professor, but started from kitchen. From kitchen, huh? Yeah. I'm coming to Sanka. May start here, Mr. Marcus demo. Oh, they mean your kitchen. Your kitchen, starting free kitchen. Okay, yeah. So, baby, I have a question. Nyame adumo. And I say, Mohitano, I was from. Sir. Oh, meso inside had your name was this year. Aye. So are you okay? unim mama nko inside lady ni engineer ni to me Yes. Yeah, but our engineer ma wo mama. And don't worry, my channel in okay. when you okay sir Say pese be ma obi ehunu de ekoso de afan. Ma me de nka me mfo obi ahu but de wo pan me ti. yenye nyoma low key the kwanse yenye nyoma bi mad e china bi ade asemba. Okay. Why? So me go inside. All right. Madam Luisa. Yes. Papa, no, your husband, Adjei. I'll quit you, ma. I'll quit you. Our day. Aye. One night. And I'm going to cry me quit you, ma. Me, me. I am me off. Okay. But a problem get to have been me quit you. Oh, me okay, pa. Yeah. I'm finna say. Oh, you know, see. Yeah, me adum. And then I mean, I say. What you no pay there so I won't there ko. Come on, me no dey as me no kasa phone so I mean say dan so am so ene dey ma me mo pini ma me tonchiw. Na me afon so nkomo na me say dan so me to achiw na 101. Ye hu dey ko. Ba se maka say me meni nje ho ana me boa. Me wo ka no phone so bia maka say I'm not interested. Okay.
Even though some me obi o my brabo mu dear, but for now, no, I don't want to put myself into any relationship. I just want to be myself. What I say, who here for now. And then I'm my own person back relationship. Maybe I do be there until there. Because we share no today I don't date you because me na me ba no nim ti mwadwen. And me can cry through play. Me fa wo be yo rough na me nya wo. Me ne wo tina na my ho ade no abe me. Be ma be ne kwase oba pe obe ka che ne say me be ye obibi anase me di tu be si so anase me ye use e wo misa but wo no na ikugina ho no so onye oba afo asa wo so ye nice guy na che say wo so tu wo ne yere ana wo ni girlfriend me ni obi o ma me pe stress wo nti wo oba na me be fa na me oba da me be fa wo be ka ho cause me pe stress me person me stress wo bi anyway so for me I'm not interested okay like there are so many ladies around that beats me heading. I mean, talk to them, it's all kind of things, no. But for me, so I am okay. Make us media no chia. A man be bring the mechi. And then you be a we be an weapon asem. Ubit me she be ne ya weapon asem. Ubit me she be ne weapon asem da. Ti me hu an asunsun to me so am oba we obeboa me. So nti no the wife for adwen ma me na me no nko. Listen, the one I'm a cultural no me sa me pa dia da kro na me take a decision. E me mpa me mpe and nothing can nobody can force me to do what I don't want to do. Okay, the only thing I can do is you're a very cool guy. Me who the young me kasa ne nema 1 or 2 bi. I think I respect that. It's no means me nka say be help myself no say and as say anyway as so nyo bia na bese wo pa wedding obete ase e bi be ye namfofo e bi be ye brothers e bi be ye no I can consider you to be my friend, but for relationship, I'm sorry. We can't do that. Cause sites near the other, you can call me to, I mean, Ninko Jao Quine near the other. It's cool, but relationship, dear. They all can me to ask you. Me penis, I say, like, me could be beer, me no be call. Baby, I could be like, oh, was on your bath, on fe. Will be baby, and 9 to 9 to a church anymore. Will be baby, or to me, person obey on. What do I say? Oh, then the bear say. The sound have cars. What do I say? But they have cars. Well, they have cars. And then you have cars. No, like first day, me who wanna be touching makuma. I'm we need me double or so many. Charlie, name me of double so when you and then you no craze. I wouldn't say, although we are calling your door. Obepo be a semi panoso door. Ebeba. Maybe then I ban there. It's no crab. You would be times 10. You know, I know this of money where you, Sally. Oh, you're a nice girl. Damakumasu. 50 days, I'm not come on. That cramming that. What you drink? So what I say. It may mean to me grant an aside to a moment. No movie, I'm a cement. I be an same dinner. The patron, your corner cushion, no one real cement be. Who hear me chance as cement, no. Bra. And also, I'm so much candy woman to another self for some in a door. Or the what kind of samati, but. Yes, my tissue be a major was a cool. So I quite dream. So what I say, yes, near my dream. Okoda, dream, checky. So what I say, for me, cow plants. They are more some pie and heading Yambe. Them never come as a friend, but me found come as a boyfriend. They're heading Yambe. Have a nice day. Bye. I don't see you. Nice girl, see what my son no qua. We will come now. What's he been a hand is no yes, I know. What's he saying? You know what I'm talking about. Mommy. Mr. Marcus, I'm aware your wife is not here. But then, Nipana will temper with no. Obi yiri no. Why not me temper with? And to one kasa room me say your co-tenants are winning a share apartment. And no ono ne yere. And I was sorry and I will me. Hey. Sakasa ne de me don't hear me. Debbie. Oh, don't hear me. Sure, Debbie na wouldn't feel na we na. And so what? When the 2 hour ha. Obey me then. Na me dey na me yo. When the 2 hour ha. Utia me kan tia me ho ade a enye me ne fa. I shouldn't talk about. Ade na hu enye wani fe. Ade na hu enye wani fe. Ade na wo ba beto ye. Nipa no a wo ka ne ho asem no. Ye tia ye hwe TV. Oh man. And wo say award no nti wo cha no kra to ma beti kakra bi. This is my sad song. Adobe tia kuma. Adobe diabu. Adobe say